Onor Facebookor pageor namoré kibábe change goríban? Aziyar e video mazé saiyúm de añára Facebook pageor namoré kibábe change goríyum. So, añára de asé becírbak báiyain ókkole zani Facebook pageor namoré kibábe change gorá foré de yían. Kintu ehón notun update ónor zoriya Facebook pageor namoré kibábe change goré setting yían de asé lori giyé de yíanolla bóli bout báiyain ókkole Facebook pageor nam change gorá loi bicí problemot asé. Yíanolla bóli aziya de asé añí e video mazé Facebook pageor namoré kibábe change goríban onora notun update zibá óiye íba loi aré. So, tóile añára de asé aziya e video mazé saiyúm de keéngorí onora onorar Facebook pageor namoré change goríban, yíanoré de asé dahái diyum. Tóile onora video baré cúruttu óiti céc foijjonto saiban. Acá gorír one video baré zodi se céc foijjonto soón de ói tákile one Facebook pageor nam kibábe change goríban yíanor confusion yían clear ói zaibou gorí. Tóile añára deri no gorí video cúru gorí. So, let's begin. Tóile añára de asé video cúru goríyum. Añára Facebookor mazé dhukíyum. So, Facebookor mazé dhukonor fore de asé onora yíanti zibá Facebookor logo asé, three dot ibá mazé ki goríban, click goríban. Yárfore nisor mikká scroll goríban. Nisor mikká scroll gorónor fore setting or mazé ki goríban, click goríban. So, setting or mazé click goijjum. Setting or mazé click gorónor fore onorar ekkán file kúli aibó. So, ekটু wait goríyum añára. So, setting or ekká click gorí, onora de asé ere nisottú ziyán page setup asé, ekdom nise page setup yíanor mazé ki goríban, click goríban. So, yíanot click goijjum. Yíanor mazé click gorónor for onora de asé ere soón name view asé, page access view asé, page management history asé, page status asé, page recommendation asé. So, onora de asé yíanti ziyán name or mazé view asé, view mazé ki goríban, click goríban name or view t. So, añára view mazé ki goijjum, click goijjum. Name or view mazé click gorónor for onor nam honnán asé age yían ai zaiboi. So, añár nam de asé ziyán asé, page ot ehón currently yían asé. So, onorattú zodi se nam change goittó mone hoó, nam yíanoré haçi ze namman dito mone hoór yían ki goríban, yían mazé diban. Diba ze review change ot click goríban, yárfore onor password ta di OK gorí dile mottor ki ói zaiboi, ói zaiboi. So, añí zehétu nam change no goijjum, ei hísafe añí ki goríyum, namoré change no goríyum, yíanolla bóli añí onoraré change gorí no dahái. Onora eibábe gorí change gorí faribán, review t click gorí password ta di diban. Acá gorír buzí faijjó bóli. So dear audience, acá gorír onora aziyar video sai de asé Facebook pageor nam kibábe change gorá foré notun update yían loi. Onorar confusion ziyán accíl yían de asé clear óiye bóli acá gorír. Onora zodi se aziyar video sai Facebook pageor namoré change gorí faijjón de ói tákile onora añár video re bicí bicí gorí share gorí diban, zate oinno báiyain ókkolottu yó confusion asé, zará Facebookor nam change goittó sar kintu tarár problemor zoriya, no zanonor zoriya Facebook pageor namoré ki gorí no farer, change gorí no farer. Acá gorír tará yó añár video sailé tará yó Facebook pageor namoré change gorí faribó. So, incállah, onorálla muúntu ar uggwá video, hon topic or uore video banaile bála óibo, yían de asé onora comment box ot di aiban. Tóile incállah añí taratari onorálla notun video uggwá anibálla cesta goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.